päev üks. Metsahäled. Aa, te jookseb metsast. Aa jaa. Te jookseb metsast kuskile sisse. Avas mingi jaa. Nüüd ma saan aga. Kui Rauna läks? Ta vist ilmselt telefonika tegi midagi. Ei tea, täpselt. Siin ei ole midagi. Film korras. Ta ei tõiks praegu, ei ta praegu pole välja. Juures see seal kaugel näeb välja nagu tema. Natukene. Jaa. Aga ta lihtsalt ei saa veel. Kuule, come on. Kome on. Sellepärast ma saangi rahulikult. Tule peale. Jah, tule. Tule näkku. On pohke. Okei. Stares into your soul. Nüüd ta juba tuleb. See on ainult karakter. Kõik on korras. Jakub. Ära karda. Okei. Nüüd kõik teavaliselt internetis mul ime. Jaa. Mina ime. Markus. Ma võitin, kelle tsitaat see on. Jah, ja mis mõttes see sanatoorium on? Nagu, miks? Kuidas? Noh, sõbanes. Noh, siia ma olen endale õigus olnud. Jah. Esimesed kuus on lihtne. Samad tekstid ka. Ai, ma olen seemats. Jaa. Ikkagi. Ja tõesti, ta ei tulegi enne mingi kuuta välja. Või nagu, ta on väga ei koti. Enne kihl, oot. Nüüd ta tal on? Kolm. Et ta ei tule enne kuuta välja, tahad ma otsin. Tuleb välja kuuta. Oh my god, me ei ole seda varem leinud. Always watching. Asjad selles mõttes, et enne kuuta sa jääd alat ellu. Miks ma nii kitsas, kui sa nii jätis? Mõtle, kui ta oleks seal taga. Pocket mods. Siis peaks print screenshotiliga. Siis me teaksime, mida ta tahab päriselt. Print screenshoti. See oleks nii äge. Ta võiks seal olla. See oleks nii äge. Kleenuke mees. Kleenuke mees on täiuslik. See on umbes nagu paha pepu. Ei. See läheb kuskil väga palju õudsust käest lihtsalt ära. Oh, see ta oli. Oh, ta on mul peas. Ta on mul olemas. Ega see. Mul ei kahta, on sul peas. Lihtsalt korrata seda endale. Selle pärast mulle meelib eesti keel, et sa saad nagu kõik need väljendid tõlkid ilusti ja see säilitab oma ehjaduse. Jah. Minu lemmik on ekraanipauk. Selle peale ma ei ole veel tulnud, aga... Või jumal, ma ei ole veel vetsus käinud, juh. Ma arvan, et sa kannatad meil, me võime siin asendada. Jah, ei vets on räme nagu... Ära nii kaua vaata teisele puhul. Okei! Ma vist teksisin selle kuue värgiga. Jah. Me leidsime tõles. Ta on meil peas, ta on meil käes. Et me peame ta lihtsalt lõksa jääma. Jah. Mida rohkem seda korrutad, seda rohkem see kõlab nagu miks üleb. Oh, vets! Ma ei taha sinna minna praegu. Ei, sa peab. Et sa üritad pigem ennast veenda. See saab teiseb kokka välja, juhu. Siit saa. Kust ta ilmselt on? Vetsus saab läbi. Keem pura, et teab, kus ta on. Arvad, et ta on... Ta ei ole siin, juhu. Ei ole. Okei, viis on käes. Ma räägin, kuus tuleb ja siis on siit majas. Me kaks juks ei ole kohvi käes. Ma ei ole kohvi käes. See on valvasti lõpada. Me ei tea, kus ta praegu on. Jälle ta tuleb ukse august sisse. Siis me hüppate saame. Ei. Sügavalt vihkan seda ukse aukene. Tegeme kardab liiga palju, et hüppata. Konkreetselt. Okei. Nüüd on nagu stand. Me tegeme väsind. Sa oled siia? Ei ole. Sa oled siin? Ei ole. See on nagu teine
teine hirmuäratav mäng, mis mulle nii on meeldinud. Aaaa! Okei, esimene oli seere ja see oli see jaht siin, et üks täis on sauerkraut. Ma olen, et mängisin Trilbis Notsi ja siis ma kartsin kaks nädalat uksi. Aha, seal oli. Olemas. Ja seda, kui ta on lähedal, siis see nii, kui ta on kaugel, see ei ole ülmus. Jah, sest ta on siin. Ei, kui ta on kaugel, siis see, on, nagu, see ei ole ülmus. Kui ta on nagu ukse augus, siis... Tule, kui ta päriselt seal. Libiseb. Palun, palun ära... Ära, nii, ära liigu tagum kees või tee... Fuck! Palju õnne, Markus, sa tegid mängu katki. Ma arvan, ma võitsin. Vaat, kuule, me näeme leiaotu siit. See on nii üllatus. See on nagu šokkla. Kas sa saad liikuda? Ei. Okei. Okay. Ta võiks siia järgi tulla meile. Tuleks siis välja juba. Tuleks... Jah, me oleme nii kaugel, et me võitsime. See oli väga ebadramaatiline. Jah. Nii, alustame musti. Jah, kui me võetame eski.